mekkri ta jang-ik rup ason lo, non abangke mek ta chardun athai di ason lo. Athema family burden ko-an ne nelitum osomar ta aphi pilongle. Kabi hek atum pulo tiffin tiffin hem kecho aphan ta nelitum siksa tik anlo. Kopi aputhak strike dopon abang anta? Nelitum strike kedo aputhak abangke, neli la nelitum executive meeting pen kademand pon abangke sarita ahormu abang nelitum paklang pon-iklo. Isi kechengsi abangke la nelitum pending kesang-ik doi. Laso aphan abang lo, lapen puthot tunthu number hini abangke la nelitum dak Municipal Board employees, la nota Municipal Board, Karbi Anglong, West Karbi Anglong do-an, la Municipal Board atum aphan mane regularize nangpon-ik nangpo, pu ajat lo. Anke laso adunthu abangke nelitum aphan ta la pension aphan sitame laso avarsai nangpi pon-ik nangpo. Lahai lo, lapen ke adunthu isi abangke nelitum aphan ta mane achiklo jonvang a-salary, laso ateng achiklo jonvang abainong laso atengsi nangpi pon nangpo. Non bai ko-an months lo nelitum aphan bai salary bai pending ke? Nelitum ladak Baithalangso abangke 25 months lo kesang-ik. Lapen anu kaprek kaprek atum along abangke mane ke nelitum pen nangbatjet atum ta do, mane abangke nelitum pen nangkom-ikjet ta do, sitame anuttin sitame mane ongpik bak angsi lo. Ante lapu-an nanglitum chiklo jon ingkoi ra pho kelongle ke, akechokche komat aphansi nanglitum akoi pidamji? Nelitum ene lapu akechokche akoi pidamji abangke asap angsong pen atum abang nanglang ponchet pulo asonte lapu-an akesung abangke phokthedetji asonsi chechak. Amat asapso nangkadure latum nangpangkre ponve ajoine amatsi nelitum akesung abang phu-ik nangkok asonsi long. State pen ma mate dak council pen tong nangtum aphan nangkelang pangvek rang lo? Ene abangke council pensi nelitum abangke chipudam-ik nangkok. Council asosi nangkelangle mate nangkepite lo labangso abainong ke. Ji ason lo nelitum abangke kachetheklong athe mane nelitum abangke direct ho pan pen abangke chenep damno dak ko po. Ladak pensi nelitum abangke chenep-ik nangkok ko mati di. Lasi kachechar ateng lo pulo tangte dak council pensi akadure asonsi nelitum abangke chetheklong-iklo. Tangte nanglitum chiklo jon ingkoi ra pho lo kelongle, bainong kelongle ke, labangso angbong pen nanglitum kopi koson pensi kasuli bomlo? Nelitum abangke laso angbong ke kasuli kesung-ikpik anlo. Ahoi pen ke kachoram roi lason lo ke. Non an abangke atum achiklo tong piklo bang preng na chehang atum ta pu malo mane do thai ave thak thai ave ason lo, non an abangke kangchir thu-ong thel mane kangchir ong epok kangkithi thu-et anlo. Lapuson anlo mane akesung emekkri ta jang-ik rup ason lo, non an abangke mek ta chardun athai ave ason lo. Ili hin tane puji alam ma lapu lo. Ke pini an nithom plengdanglo. Lasi ahokpet abang la council atum ko-an ma nelitum aphan la bainong nangpi aphansi nelitum ke chonghong kronglo. Athema dak keklem abangphu bangphi atum tame kevang helo pikpik pen ta do. Mane ke Hamren pen kevang ta do, Diphu pen ta do, Dongka pen do. Lasi mane la kedo kedam aphan ta nelitum ke kasiksak do-ik koklo. Si council la leng athe ilitum MLA recent Doctor Tuliram Ronghang, alangli ke council ta CEM lo, alangliphan un-an prapjin pen la nelitum dak kedo-an kormosari aphan la prapjin pen salary abang nangpi aphansi chiningri do. Athema family burden ko-an ne nelitum osomar ta aphi pilongle. Kabi hek atum pulo tiffin tiffin hem kecho aphan ta nelitum siksa tik anlo. Si prapjin pen sir aphan chiningrilo.